Makivũ na anini moo ala mathũkũmaa isionĩ syusũe itulumo sya mũuo nĩmeũnengwa movundĩsyo nĩ silikalĩ, na ĩtina isio syoo kũthũimwa ĩũlũ wa mũisyo wa kĩũthũkũmi mbee woo kũnengwa ũthei kwambĩĩa kũtũmĩa mĩio ya kaũ kwĩseseea. Minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aneeneie kũya Elwak kaũndĩnĩ ya Mandera. Nĩwaisye kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmaseseea kuma kwĩ matĩsya ma imaamai, ing'ei sya indo na kaũ wa kĩmbaĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Benjamin Mwaka na maũvoo. Minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen e mũthenyanĩ wa kelĩ ndambũkanĩ ya kĩwĩa ya Jukwaa la Usalama kũya Mandera, vala waĩkĩĩthya silikalĩ ĩna mũvango wa kũvundĩsya na kũnenga makivũ na anini moo mavuti na mĩio ĩngĩ ya kaũ kwĩseseea isionĩ ila syĩ na mũisyo mũnene wa ũvungũlu wa mũuo. Na mimi nimesema sio ati ni kila chief atapewa. Itategemea chief mwenyewe kama anataka, kama yeye anaona kwamba kwa kulinda usalama wake ingekuwa vizuri tumsajili abebe bunduki ya kujilinda yeye mwenyewe. Atapitia ile procedure yenye itakuwa inapitiwa. Wale wanahitaji training watatrainiwa, na tutasaidia hawa kwa kupatia bunduki ili wajilinde maisha yao. Sio Mandera peke yake, ni sehemu zote za Kenya. Na sio kitu yenye tutatangaza tuseme chief fulani ako na bunduki. Hii ni kitu ya siri. Ya, sio ati sasa tutaparade tuseme chief wa mahali fulani tumepatia bunduki, chief ya wapi tumepatia bunduki. We will be endangering the life of the chief. Hii ni private issue. Chief ata apply, atasema niko na assessment, atakuwa assessed, kuna njia ya kuassess, atapewa, na hiyo itakuwa siri yake. Mĩisyo ĩmwe mĩnene ĩla ĩkwĩthĩwa yĩsiw'a nĩ matĩsya ma kĩũmamai kuma makundi kĩvathũkany'o ta Al-Shabaab, kaũ wa kĩmbaĩ na ũng'ei mũthũku wa indo. Kwa sababu ya shida kama hiyo ya ma chiefs wetu kuwa abducted, nimetembea sehemu ya Kerio Valley, wale wanatishwa na mambo ya banditry, wale wanatishwa na mambo ya Al-Shabaab, wao wanatishwa na mambo ya clanism. Machifu walishatuambia kwa Jukwaa la Usalama kwamba wangependa wao pia wasajiliwe, wakuwe na haki ya kubeba bunduki ambayo itakuwa ni rasmi. Hiyo policy ya kupeana bunduki kwa chief ambaye anahitaji kujilinda maisha yake, nilitangaza kitambo sana. Watu wengine walikuwa wanafikiria ni kitu ya juzi, na tayari kuna machifu kwa Kerio Valley tayari tumepatia license, wanabeba bunduki, wanajilinda kwa sababu kuna mambo ya bandits katika sehemu hiyo. Nĩ kauntinĩ ĩĩ ya Mandera, vala makivũ atano maaie mokonĩ ma imamai sya Al-Shabaab mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ, na kũlekw'a ĩtina wa myei ĩlĩ. Na yu silikalĩ ĩweta nĩ kũtambũa makivũ aa ta athũkũmi aseo ma nthĩ ĩtina wa kuma ũkombonĩ ũũ na kwĩtĩkĩla kũsyoka wĩanĩ ĩngĩ. Na kwa niaba ya serikali ya Kenya, ningependa kusema kwamba wale machifu walikuwa wanaenda safari ya mkutano ya rais na wakakuwa abducted kwa njiani na adui, ninawapatia tena pole, na ninasema katika mwaka huu, our chiefs wote watapata state recognition. Watatambuliwa na serikali kwa sababu ya ujasiri wao ya kupitia mashida na bado wamerudi kufanya kazi. We will give them head of state commendation kwa ile sherehe itafanyika mwaka huu. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya vilingo wa maũvoo nye, nĩtawa Benjamin Mwaka.